Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ti ko na marikwana. Namintanlon nga inulit-ulit kung nga imbaga, di mo pala nangaw. Ulit man manal. Kuna tumaray manaw ni Kapitan. Kas kapitan manal. Kuna, Ay say, makapakigtot mo't day tangay baga maray. makapakigtot asasawom. Kat saan ka mat anakigtaw? Ah, sana kaya nakitaw. Wag, nakigtot kaya mo. At di maray, ipakita ko ni ka makigtot. Ah, ha! Oh, dayta, nakigtot ako. Nakita mo. Kas kala nakakita iti al-alya mare. Ure la di makal dagita mata. Makapakigto mo nga min dayta imbaga. Ni Kapitan, agngayangay manan kas Kapitan. Ha! Naa, tanya ko mati makapakigtot di ta imbaga marito yan. Apay adi ka nakatagari iti imbaga kan aba daw. Kasan mo makatagarian na kung nakigtuta o tumaray day ta kung parek kas Kapitan ila mo uma. Nakigtot ka. Kitwin Mike, Diyan mo nakita nakigtot ka. apay masapol pa lang mit makita maya. Ketuan ah. Basta nakigtuta, kaya day ta nadamag ka. Oray siya mo. Idi imbaga kanyak ni Marikwan. Nakigtot ka. Kung naklasyak di tumaray, isumanay. Dahil tangaraw pinakakigtot ka. Isumid lang ay son, di na mo pasuglato na at tumaray akas Kapitan. Waraw, madalang man damagat ka. Hindi na itatabataw. Apay, pudlo aya at tumaray man ng kalmaw kas Kapitan. Kanaw. Ha? Pudnaw? Wan ko naklangaro dahil. Ay di na magkikigtutin ko araw. Ikigtutan kaya may. Sinong batak lang at isaludsod mo. Kalabanin na dita kung parek. Ha? Tumaray ka mat tatabataw. Why? Sakmat din ita, tirumbang ng Kapitan dito barangay Kabildatan. Ha? Ay, makapakigtot man day tanging bagam tatabataw. Ha? Ay unay mo dahil talapan nakakigtut. Kuwarag! Kamihan nakigtot ang tatabataw. Ha? Makapakigtot pa lang ako. Intay, nagwaras gaya man dito barangay tayo tiplanong apanagngayangay mon tumanay kas Kapitan. Ay kit nasayaan ah. Uray saan ako nga agkampan. Wen ang nakigtot kano damari to yang kan pari badong idinadamag da. Apay ang makigtot dangay. Ay kat amumatan tinabayagan nga arapaap ni pari badong nga agkapitan dito barangay. Ito maray lagta ah. Kumpurme kada kami tibutos na kiti tataw. Wen nga raw da. Apay anas kan amakigtot dagi jay nga agasaw. Bay amlag ang makigtot na. Adun to pa yan, di makakigtutan da nga aramida. Ay di mo unay kikigtutan ni ida intay. Nariga tayo. Marikwan. Anya tar aramidon ni Kapitan. Apay, di mo aya makita nga idadaunwan na dagiti tanod na nga aglinis di taigit ti kalsada. Sapay nga aramidon na dayta. Ikat isugayam ti Kapitan. Ay, makapakigtot man daytang aramidon na. Naa, amin matlaangan amang kan makita nga aramidon ni Kapitan kat pakakigtuta. Ay, talaga! Apay, di mo aya kaya't amalinisan dahi ti barangay tayaw. Napakakigtutam, uray pa naglinis ni Kapitan. Ang datay nga amin yung kontrabay. Kuna, Chef. Sinunangay bagas, eh. Nyangkel ka. Eh, uray siya, pati pagrundaan. Ay, Tamante Kapitan! Eh, saan na mabalin na kayo lang agrunda? Agrunda akman. huwag nang kain. Tapnod na kaduhami. Naskin nga galibtak kayo amin nga agrunda. Wala bibilabak ka ni Parinteng. Oray niya tayo naramidin na. Apay asaan ka, bilay. Kat idadaulwan na ti panaglinis dito barangay. Makirumrunda pa yun ka nagipitanan. Dagitala eh. Kahit si Kangay.
kunam ngagngayangay ka kas kapitan. Ngam awan aramdam dito'y barangay tayo. Aguray ka lain to yan. Makigtot kantang. Sige man, no talaga ka mo ang laan. Mare, saanan ang matataong ni Inteng di Tabalay? Apay, Mare. Ay, nagadaw a proyekto nga asikaswan na. Ay, wan, Mare, puno day ta. Kano ang sasaron o ti pirpirmaan na apapatilis di ta barangay haw. Nagadaw titultulungan na. Kawan na siyempre, isaw di kapitan. Mare, asino di magmag na ititang nga ti kalsada? Nabartap mo't alakay. Wen nga raw, nabarta kita kasta unay. Nay, matumban sa daw. Ay, sos, ay, natumban ng Ay, pansaw. arayatin niyo di nabartap alakay. Arayatin yan. Sino ginabartek ang natumbay di tengah di kalsada? Ngunit tata ba daw? Ay, unay mo't day ta akong pare ko. Ayaw. Mangrugi man ang nanggang. Ikan na ka man iti sakit ti ulaw. Kanayon lang arod nga sakit ti ulo ko tawag ko kwarta. Nayunan na pa'y. Ay, saan ka pa'y anabigbig ba daw? Si kagayam kay nabarta. Naparte ka kaya, Mike. Kanuray ka lang natumba di pa nga ti kalsada. Kanya, natumba nga. Sana ka natumba. Na, ay saus, di mo na mo aramidon, lukas tama bartik ka. Kanya, saan? Bukbut at inararamid ka. Inaksuruan. Tanya kumangay ti amo ngay naramid ba? Napan ko binagbagaan, nagitimang marte ka lalakay. Naisardeng dan, di pa nagbarbartik na. Kawan tinasayat, nga ito din natin pa nag-inom, iti harak, yan. Kahit apay ngay asikamot ng kinabartag. Kanya, siya kaya. Imposible na ganawa ka. Kuray man, talagi pa. Ano niya tinapasama? Anya, malagip maun. Malagip ka. Hindi sumungsungad ang amapanida bagbagaan asaanin niya ginaw. Inayaban na ko tayo. Makitam day tay. Napana mo nagsyata, itinaminsa. Hanggang pinamindwada mo nga pinagsyatan. Amo kon tituloy na ba? Naginom ka anaginaw, ageng kat nabartag ka. Ay, wala. Kastan sa tinapasamak, kuya. Why? Kasta nga agpaisaw tinapasamak. Kasano nga balin ka, kapitan? No ultim awis dagiti mamartag, di mo mapagkadkadaan. Siya di mapan makisarita kadagiti mamarta. Taan niya tiga po, amapan mo kasarita, ida. Tapno sumardeng da nga ginog. Oh, Saan to pa'y anapasardeng ni pari ba doon? Si Kantukid din. daa. Sa balat. Kapitan. Agbalinak tumanin ang kapitan. Oh, Kitaan ta, numatak daram na itaasaw. naa. Apay ajak matakdiran. Kapitan. Nasken ang matakdiran na ti sa una. Ang iinom kayo manay. Adya ka met. Ay, agsyak ka magpaiso, kapitan. Imbis ang mapantag trabaho para iti pamilya yaw. Ay takot siyak siya karamidan nyo. Ay, sa anak nga ginom. Ay, naimas diya to'y pulutan, may kapitan. Ramanam kadi. Naata pilitin dak. Diyak nga ron kaya't siya ginom. Nay. Anak mo, kapitan, inuman mo. Ay, isang din yun. Di pa nag-inom yun. Makaungot ako. Buwan ni kasmat ni kapitanan. Samot ka peso. Makaungot ako talaga. Dahil tayo warutan, samot ni kapitan. Delikado mo, agungot tayo ta. Bala. Sapul nga tulnog kaya. Hindi ba ka talagang pinanggal ka o kagawan? Tapay, apay abilib ka kankwana. Nung napasarding na dagiti aginom iti ara. Ay, naglaingan ni kapitan nakasta. Kano inaldaw dagita nga agiinom.
karida kini anggel kawas andan nga ginaw. Ay, nasayak mat. Nga men, no nabartag dagita. Conformity kurso na daan da. Agkikil dapay. Inalagan idan ni anggel kaw. Rumbang lag. May samot dagita sa ulo dito yung barangay. Maksayanin dagiti sakit ti ulo dito'y barangay tayaw. Rumbang lag ang maikagdan tauray siya. Diyak kaya't nagsakit ti ulo. Ginlalaing na ita, Kapitan. Anya nga ginlalaing ako na nabagbagaan na dagiti mamarta kasaanan nga ginaw. Kay, si Marting da. Wag, napandan ka dagiti trabaho da. Dagiti mo't na duma, tinulungan da dagiti asawa da. Jak lapat chay. Na, apay asan ka mamatay? Basta jak mamatay. Mamati ka kaday ba daw? Taa daw tinakakita iti day tangay naramid ni Kapitan. Nuyaw awatan da ka itiara. Agin mamadi ka pa'y laing aya. Na, makitam day ta panunot mau. Naima sa pulutan. Yung kiti kayatay. May sapay day ta. No pulutan ti pagsasarita. Naghalisto ka. Ayan na nga, ijay bagbagam nagbalin ka na sayak nga ihemplaw dito barangay tayaw. Tapno si kanto ti botos dagiti taktaaw kas Kapitan ka. Aguray ka. Urayan, di pa nagbalin ko na sayat ay himplaw. Gang, linis tayong matalinis dito'y barangay. Inaldaw matay. Saan ka kadi naragsak nga aglinlinis dito'y barangay? Aning oras wama panagara. Ay, wada na pintas abalasan ang makakita iti daytoy barangay tayo, analinis. Saan kan ang masapul nga agarab-garab? Napayan ako ng dayta. Gaputa biro ka na ka! Ay, unan niya. Panulutan da no asino ti chikta daw. Siya dayta ang kay. Nataraki ka na alibdakops! Ay, siya ng dayta. Iso adi ka nagreklamo. Na para pagsayaatan tayo amin daytoy nga araramidin tayo. Di ba? Napay ngay ni tata ba daw? Ha? Apay ayak? Napay, di mo nakita. Iwanan niya. Anya nga tiyan aramidin na iji-igid ti kalsada. Kita ma, nagibal-bal lang iti basura. Naan. Ay, jayaw. Impuruak ng tido asupot nga igam na basura. Ay unay mo't daytan apipom. Imbag kumamot no tumulong aglinis. Saan mo't? Saraw, isupay ti agiwara. Multaan. Anya. Pagmultaag nga uray kumpare. Uray kumpare. Multaan, tabag nakang. Nakikita to yan. Na, apay ang nakigtop ka. Ano na yan? Kapag pagmultain da kita, Kapitan. Apay, di mo nabasa yan. Nagibasura ka kanaw, di ta igit ti kalsada. Kay, basol da ita. Nabaybayagan abawal, tagibol lang iti basura dito'y barangay kayaw. Apay ngay naramid mo pailaan nga. Tapno ang dalinisan na kita barangay opisyal Pintanaw. Gapoy ti day tarasun ma, agmultakan, adinauran. Ay, saan na mabalin da ita? Pangalangay di pagmulta. Ay kinagaramid ka gaya may tibawan. Oh, agmulta ka talaga. Ayawanin ba daw? Kano ka nga garamid itinasaya nga ihimplaw dito'y barangay kayaw. Day tangarod mo ti pampanunotay. Diyak lamarugrug yan ay. Ayan na ang kalmagwarag. Nalitaw na. Agsarita kami man. Makaungat ka man. Danugam sa mo ito ni Uncle Kao. Ay, saan agkamkamali dahil ang angkal mo? Na talagang aglaban kami. Umunag ka paray. Ada, ditay. Pasok ka raw. Nasayamay, tanda ka nito'y pare. Imaya, kakayat ko, aglaban ta. Naan. Ay, jaket mo asawa. Labanan ako. Dinanog ta. Oh, saan? Apay nga dinanog tag. Pagmultahin na kiday. Among mga wang korda. Linabsing mo nga rin ti paglitigan, ti barangay. Oh, Nagibal na nga klahan mo kiti basura. Agasan lang. 1.5 agagosay, si bayada. ay first offense lang dayta. No aramidem tumanan didakdakkel to timulta. Ay, makaungat ka talagang pare. Ang dinanog ta. Wanan ti kumpare. Ay, no. Dakas tanda kalaban na. Ay, mabalay. Dakas kay pagmagamay. Ay, at tugaw ka ta, agkalma ka man.
Saan ang maalat ti dinanugan da ito? Ang tinanong tan. Ay agure may tagpatimplak iti kapim ko ni Kwan. Tagkapita. Ay, dalibre akapit dito yung barangay Hulaya, pare. Ay uray pa inal daw kang umay agkap. Saan ang maimos? Ay, kutuwi na. Kasano nga, di pa naglaban ta. Ay, inton umay nga eleksyonan. Isuti, panaglaban ta. Ay, saan ako na lumaban, pare? Basta palubusan laklain, o may magkikapit dito yung barangay hall. Solba ko. Ay, no mga bakaktumanan na kan. Uray, every minutes nga umay ka dito ang makikapi iti adu-adu akapi. Sanan anumaban ni Badong kau kas kapitan Maray. Nagpigsamatan ti panang ibaga maray. Anya ti panakunkunom kanya tulang. Ay kapinig sa atap numanggag mo ana saya. Awan diferensya ti lapayag ko maray. Ayan. Ay kat nasayak mat ano saanan ang lumaban ni Badong Mau. Won Maray, nasaysaya at latakano nuni kapitan intay kag balin ang kapitan. Uray agnanayo lang. Ala, tatabadong! Suportanam latan ni Kapitan Enteng para iti pagsayaatan ti barangay. Ala si Jay! Dito naman tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama kayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawen. May samay asagot kada kayo di MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Intay, napan ka ka di ije barangay hall akas ta ti Itsurab? Apay ay? Anya ti itsura kaya? Kita mandeta puruntong mo. But lang arudan. Nagaygayan pa itamaysa. Ay, naimbag man ta dinilaw mo. Sapay ada kanu umay abwisita. Ay di mo man ibagbaga abwisita ti umay. Bisita kunam saan kat abwisita. Ay mabwisita nga minno maminsan. Saan nga umno? Ti umayan da iji barangay ho. Apay ang mabwisit ka kunam. Apay, anya kumati aramidan da ije barangay hon. Umay da dumawat iti tulong. Akas la da pundo ama iti kada-kada. Papanamba daw, agsuksukat ka mag. Timot pagbadbadong ijay bangkag day taimbadong arumbuar. Man ano kumangay, nalaban may. Kababain nga rood amapan ka iti ayan dagiti taktao akas tatibadaw. Pay uyawin da yan, ukas titibadaw. Adda na uyaw a tao. Uyawin da ka ano kas tatibadong asumango kadakwada. Kababain. Pay kumakababay nga. Kumaano na ang duda, ang saan may. Mala, itakan. Na, pimanaw lagtan, uray kumano saan adaan kibado na. Ay, una yun ay adda pa'y kakok day jacket na. Nakitam ka din ni Kabadong, Maray. Naglugan mo't iti tricycle. Nay, apay nulimugan. Saan nga ta amabain akas di kawas na amapan iti ilay? Ay, uray ni intay no dagduma. No saan ko adilawin? Saanan nga agsukat? Ngam no maminsan. Adda na uyaw ata. Oh, Day tangarod ket ti kayat ko aliklikan no maminsan. Jak kayat nga uyawan da ni intay takapitan ket ngarod. ayun na. Tapno maliklikan ti pananguyaw da. Pagbadum laangan iti mayat akawas. Isu abas tarumban, kita et no nagsukat metlaan.
Nay, anya day tayong sangkot mo. Naggapo ka ka day, ijay ili akas ta si Badaw. Apay ko manukas to'y tibadaw, kinadalos met ako na. At dadagiti nakadisintay, hanggang tinakaw magayang tinggatang day, tikawisda ng ina. Pag kunaamot at tinakaw. Adam among opisyal ko yan. Naglay nga kurakaw. Ado nga paiso ti proyekto na. Yung adado mo ti kickback na. Kurakot na jayay. Tangiwat mo, mangag na ka ti akin aramid kita. Kaawang may nagdagana. Mayat na mangag na. Baring nagbalew. Sa bagay, maibilang abasong ti panagkurako. Ay kituwi na. Nagtakaw, ti panang lukot kasi yung aramay. At nakita ka babae ngayon may dito'y barangay haw langgay. Asino man ang dayta bisita? Saan ko nga ang mau? Nagsirip lang mau. Di talang arubahan ti barangay hol ti nagpatinggan na. Nakadisiti wano saan? Saan matanggang? Ordinaryo lang mo ti kaus na. Nagkukupas amaaw nga dabot-bot iti gurong ang gayatan na. Nukas na nga kukupas ti maong kaawatan buwisita dito. Imbat, tasaan nga may dimawat iti tulong. Uray nga rod no umunag ng saan may. Ay no anda sumungan asaan anak kanisin. Kaawatan buwisita. So di mo papaod na gano'n. Adda babae ijenwar kapitan. Kitkitaan na nagiti ubing agaayang ditarwa. Nakadisinti wano saan? Apay no nakadisinti aya. No nakadisinti ay pauna ganyaw. Nya't gagara na. Ang mga no imbaunti may sangay nga ahensya. Wano saan ka? Opisina. Maawata kon kapitan. Ngam no saan adisinte? Saan apaw nagal? Basta kaday. Ay wala ta ang mga no may dumawat iti tulong. Ang mga no buwisita unli. Pagbalingan damot ngamin ang pagdawatan iti tulong ti opisina tayaw kapitan. Kaputain waras ko. Ide, da arasyon. Ipagarog na nga adupay ti idulin ko. Iso nga rod ka. Iso matag ti umay da subya-subyan. Ada pa'y nangibaga nga agrup-grupa arasyon kano ti kabildatan. Kumaano kasta ti aramid tayo amay ng samag. Ay, ngiram-raman ka kita. Tata, mabalin ka di tagdangat? Anya ka di day, jay balasan ka. Ado ka di ti marigrigat dito, tata? Ay, adu kami balasan ka. Apay ka day. Adangan kayat natin tumulong. Mapan kayo dita barangay hall, kadamagin nyo kada giti opisyalize. Agpaiso timbaga, adu kamay, amarigrigat itaw. Napanak ditan, tata. Ang didak masango dagiti opisyalis. Kinita daklaan, ngam didak inkaskaso. Nay, apay nga akas na tinaramid na king kabasan. Agtulag tan, tata. Ibagam amin kadagiti marigrigat, taumay kayo amin dito igit ti kalsada inton bigat. Ada itad ko. Sige, kabaga amin ang marigrigat, basa. Asinaw, di kinasaritam itay ijay igit ti kalsada. Ya, magaya man din na, magtinagan na. Basta ko na, ibagak kanaw, kada giti marigrigat. Namapanday, di igit ti kalsada, itong bigat. Handa ka mo itid na. Apay ngay, adi na inyuman kadagiti opisyalize. Yak man ama, ang kunana, may tanapang kano dita. Ang di na magkano inkaskasaw. Apay ngay, adi na ingkaskasa. Ay madimot at ikas ng aramid da. Ay, mas dawa nga rin, timbaga na. Makumikom da ka na. So, adi da sinangaw. Anya kumangay ti pakakumikuman da. At dadala ijay anak katugaw. Madamay di dyan titanaw. Pagawad, kin kapitan. Ada kumamot ng sango kingkwanan na. Ay, agpapadadalakit day na adi ng sango iti day di ababaay. Imbag na nagkita ka, Maribana. Maday, tinaramid na giti opisyalis di ta barangay hall. Apay ka de, mare. Anya kinaramid da. Adda babae anak kisaukin ni Badungkaw. Imbaga na nga ibaga kano ka dagiti maringriga, ta umay da dito'y igid ti kalsada, tadda ito da. Ha? Sino ang babae?
Apay adi nakisao kada inteng. Dayta kano ti dinamag ni Badungkaw, no apay adi nakisao kada kapitan. Amaw tin sumbat ti babae. Anyat insumbat na, Mare. Di da kano inkaskaso ti babae. Iso ani Badung kung adda iti igid ti kalsada ti kinasauna. Kasta ka de. Ay, kasaok tuman ni intay. Apay nga adda kano imbay a babae di ta barangay hon. Ngam diyo kano matinkan kano. Asino kumaday ta babae? Mga no, buwisita man. Day takot ti madikan ka. No adda umay ijay barangay hon. Damagan nyo, no anya ti gagaran Kasanungay no may la dumawat iti tulong. Ay katulungan nyo no adda lakit ti maitulong yo. No adda mapan mga na iti dokumento, alis to kayo, tagbayan. Hanggang no saan nagbayan, diyo ikan kano. Ay, madimot ati kasta. Rupat kwarta kayo no kasta ti aramid yan. Agsublita man iti ibagbagam a babae. Apay, asino da dyan? Saan kano adinamag ni Pari Badong tinagan na? Nga, adda imbagan ka ni Pari Badong. Anya kano nga iti imbagana? Imbilin na nga ibagana kano kadagiti marigrigat, tama panda ijay igid ti kalsada, inton bigat. Asino nga tati babae nga imbagan niya antin nga umay itong bigat? Jay siguro babae ako ng abwisitang kang. Dangag pa iso babae asirip edi na minsan. Nakaragid mo't ngamin. Kunak ano umay dumawat iti tulong. Yung bagamot namin na saan ko apastrakan, no sana disintay. Jak mo ni namnama asaan mo't kayang abwisita dyan ka. Ada ka no iti nakadagiti marigrig. Nyay nga tatiitid na. Anyat amok pa. Di na tayo mo't kinasarita. Sikamot namin ng kay. Yung bagam ano sana disintay, kat saan niya apastrakan. Nagsimplin tumot ti kawas na. Kunak ano saan abak na. Milyonaryo gaya. Ay, si kamagayang balasan ka. Adto ti imay ang marigrigan ito igit ti kalsada. Nasaya ang tata. Pagpilain ni Ida, saggay sa amapan umawat itirasyon iti ayan titra. Sakbay nga ingkam umawa. Mabaling ka di amaamuan. No naggapon na tirasyon, basa. Naggapo amin kanyak dagito tata. Kaya't kung kami natumulong kadagiti marigriga. Anya. Iti kasta atak-tak daryaw, bak ng kayaw. Nagtaod ka na kayo tirasyon. Apay tata, gapo ka dita sa anak adisente, iso adi kay mamati amang tedak itirasyon. Ay, jak ni namnama, bak ng kayo gayam, basa. Agasan day tamay sa trakarasyon nga iwaras yung kada kamingay. Impaw itdagiti kabagyak dayta, tata. Iwaras mi kalagiti agkasapulan. Milyonaryo kagayam, ading kaw. Uray kasta ti panagkaw-kawasyaw. Agiwarwaras iti rasyon ti babae asirip iday kapitan. Baknang matgayam day dyan. Uwan nga raw. Ay sus, mabainak pa yun nga agpakita. May uray siya, kapitan. Imbagamot nga min asan apastrukan no saan nga aglanglang nga anagapoy di opisina wano ahem siya. Kasi nga min tilangan ang nagsirip iti ruwar ti barangay home. Kaslamot marigrig. Bilibak mo, iti kinasimpli na babae. Milyonaryo gaya mataaw. Nakita mo niya dagiti iwarwaras da. Napuno tidak kelabag. Agdamag aktua, noan niya tinanaon tibag. Napuno! Ay, agkasin nga ti iwaras na no napuno ti may sa aba. Madlaw anadagsaw. Tamarigatan jay barito anang ibagkat iti inawat na. Maray, anya ka di tilinaon tibag nga inted ti babae. Nagadaw maray. Ada chocolates, groceries, imported pa'y gayam.
Impaw ikan ti kabagyan na ije Amerika para kadagiti marigrigat. Imbag man, Mare. Nakita mi dayjay a babae. Ipagarup ni Kapitan a dumawat kanu iti tulong. Nagsimple ngamin ti kawis na. Ay, madete naramid yung Mare. Kinasauyo ko maa, nuan niya ti gagara na. Saan kat abinaybayan niyo? Ayun nga ron Kamale, nagpaisaw. Gapo kalutan ni balong ko tinapan ng ibaga kadagiti kakadwa. Ninayunan dati inted da kada kami kinde balong ka. Ay, kasta ka day. Ay, imbag man. No saan akina sa uni balong ko tinasaya at dadya babae. Ay awan ko ba at tinaawat ni aras siya. Chief, awan mo timay nakitila kada kayo di barangay hall. Nabayin kami di paut. Hindi ngamin imay di barangay hall da dya babae. Yung pagarup ni Angkel mapandumawat iti tulaw. Isuasan mi ngayon kang kanaw. Gapo ka day, tasaan nga lang abak na. Kas lakastan ah. Ay na, Chief. Saan ko mga ibasar iti akin ruwan alanga? Sakbay akalangan timay sa tao. Italay nga maamiris mi ti kinamad iti inaramid may. Baglakid din nagkita kami iti igit ti kalsada. Iso na iranod ka iti tinuaras na alasyon. Yun, Chief. Inteng, madete naramid mo. Imbagam asaan nyo apastrator ti saan adisente. Bak nang natgayam jay saan yung enkaskaso. Uwan nga ron. Awan lakad nga ron integ na kada tayo. Sus, pati nagiti kadwak nga opisyalis. Saan ngamin ati akin ruwar nga arwaten ti panghusgaan iti tao. Anyat kayat mo sa wunay. Saan aga puta simple jay tao kat saan yun nga italtang. Uray simple, nubak nang ti panagpuspuson. Ay, sa bagay, gusto ta ko na. Saan ahusgaan ti tao? Babaan iti kawis na. Wad mo no dayta. Adda nagkawas iti napintas. Ngam rinuker matgayam ti aramid na. Kabaulan na ti mangluko iti pada na atao. Manipod ito. Ikataw kunti ugali ka mga musga. Babaan iti akin roar alaga. Nudikan iti kaunggan na. Ay, Kapitan! Pudno daytan. Saan ahusgaan ti tao? Babaen iti aking luar alanga. Nudikat iti kaunggan ti may sa Hala, sige! Ditan, tinagipusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Pinawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyam kamay, itingkay panagdanat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay natuyan, nagmayak ng kamay. Nangurunan nun, dati naman. Utang ko lang kini Marikwa ng dayta kape kan asukar. Nagmanda pinautangan na ka. Kung nagadon di mga ibagbaga saan nga agpautan day taba. Inistro ka gaya. Kanya man nga tinaramid mo. Inteng, saan ka nung agpautang ni Marikwana? Ay kit di tayo mapilit, hindi na kaya tagpautang. Iso ajay honorarium mo, intun maawat yun. Yawin mo adagos tanay, awan aminan dito bala. Siyempre, apa inag ko namit ka ajak yawin adagos?
ang mga nukumpormento man ang tipangigas-gastusan. Ay gasto sa kumangay kaya awa mo bisa. Malala. Ina kun ije barangay hautan na. Aldaw na. Ay, di honoraryo mo di mo liplipatan. Yawat mo adagos kanya. Marigana, among kaday no asino itan ti kapipintasan ito'y barangay kaya. Ada ayamat kapipintasan. Kunod daw, nabayagan. Amo kon mare. Ibagan asikati kapipintasan dito barangay kayo. Saan mo't amamay? Diyak la mabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan mo't apudnaw? Asino nga ron ti ibagbagam akapipintasan? Awan sa balay, no saan aning marikwana. Apay, saan ka amamatay nga isa ka kapipintasan? Ay kat mamati mare. Wan pudno day takim namin. Talaga anapintas ni Marikwana. Kapipintasan ko ng mata. Wud gaya. Kapipintasan. Ayang gayang ni Kapitan man. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itakat ti honoraryong da. Iso mo ilagayang anasapaan na pan. Mare, manungay mo ti maanan. Ay, jak amo amare. Takunada mat ang imato kano ti honoraryong dagiti o opisyal tayo. Nagbayakan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga rin dito'y arubayan niyaw. Tamapanak man ijay laaw. Apay, maray, mapan ka dita barangay hall? Yes, naragsakat ang gay. Sigangay. Naragsakat mo agam urayan mo't ni Antim to'y kaaw-awat ko nga honoraryum ko. Sige may tangkay. Sigurado nga urayan ni Antim ije balay. Katagawid ka nga rudin na. Una, sigurado. Nakabalikas manan ni Antim. No jak yawid dahi ti honoraryum ka. Ay, Kapitan, mabitlaan. Si kabit maray, papanam. Tayak pa'y amagmag niya, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, agamawan na. Apay apo managnak. Ay, kasyan na ko ba, Kapitan? Kasi kami talaga hindi ba daw ikaw? Ay, apay aya. Kasi kami nga daw. Apay akaasi kayo? Agasang tawan bagas man, tawan sitaan man, ayawan naman, Kapitan. Kaasi kayo at talaga. Ay, Kapitan, nakadi kwartam dita. Ipabulong nyo na kanya, tabayadak tumula na kanya. Kwa. Sige mo tinang Kapitan, pautangan na kau. Kasi kami makin ni Badun kau. Sana numatay ka man. Natakonsensyain nakpay mo. Sige. Pagguduan tan, ito kaaw-awat ko nga honoraryum. Ay, agyaman ang Kapitan. Ay, nagdaktil at talaga na itatulong mo ka na kamay. Hindi ba nung kau? Honoraryo. May kamutin. Kan adang ko pa'y laang umato do ti agtan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asa. Yawat mo ti honoraryo mo. Ay, banag, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kitgay. Uray mo't apumudot iti bulsak. Ay, tala daw-dawaton mo't yaman. Nasaya at mag... Aguray pabilang. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa, inakagkapen, babalay. Entay, aguray. Apay? Kurang dahito inyawat mo nga honoraryum mo. Kwa. Anya akwa. Ay, makaungutang na. Kastoy ngamin. Agpalawag ka.
No di mo kaya't amapan ko alaan niya balunat ka. Wa, nasabat ko ngamin ni Marituhan. Kat? Apay no nasabak mo? Kaasin na kano ka ni Pari Mado. Awan bagas da, awan amin. Imutang so ngayon pautang kung di kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kano adagos. Ay, amaw agbaybayad iti utang dadya atuyang. Delikado na ito asir mo. Ay na, winanto three na kamanan. Barang, itulod nakman ijay ilay. Ay katuna na to yan. Ay, adagayam ibagagan ka. Aw, anya dayta. Kanayon agita tersina ni Marikwan ang tipagat-gatangan niyo. Wang, andangin tila ako na. Ay, sa bagay, kapuro original na. Nalakalakay di sa bali at Rosina ah. Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at Tersina. Lokal dagiti. Kasta ka day. Wow, patsin na kwara. Ganmay napintas ni Marikwan ang apaggatangan. Kahit mo ka di asaway, napintas ni Tersina na. Napintas, jay langan ni Marikwan. Kaslasan may, kanayon mo ta na kami suaw. Napintas. Kaslan to, mayar Mala, aglugan ka nga ruday, tay tulog ka ni Jay Ilay, tani Aldawan. ay wala niya. Ay, mapanak lang gumatang itinaimas asidaan na kinhitatang abad. Uy, ito siguro ti kwarta mitanya. Adda na utang kau kini kapitan. Dito yung magpagkatangan ti karne, tinagsardangan ta. Won, kadito ito pagkatanga. Ay, won kayang. Agtungpal kayo akanayon kini kapitan ano at naibilin na ka na kayaw. Tapay mo tanak ko ng layta. Eh, siyempre, nasinfo gayang. Man nakaawat ka, nakarakya kapitan. Wow, kita lang nang kuday ta manipod kan ka, ananatuyan. Ibagbagak lang tikod na, waraw. Mas dawak man. Pakilat ka magta na nagbalin na sa yakin ni Uncle Kao. Sa anak ka di anasaya at ida. San man? Sa balitan. Paborito kong ang kapitan ni Kapitan Inkay. Kinuna ni Marito yang deta kin ka maray. Hana, wen mare, si kakano ti kapipintasan dito barangay tayo. Ket imbagan na mati kamat maray. Wen apay ko maajak patyan ngay. Anya pa ngay ti kunana. Kunana pa'y si kakano ti kaanusan kan kasisingputan akagawan. Nagmayatin adinggad. Hoy, si Kalakay! Agbayad kami iti utang mo! Di ka lang mabain ang labas ni Tersina kasaan ka magngarod nga agbayad. Mare, pinagsasawang mo tanjay lakay. Kasanaw, nagbayagan dyan utang na aging gayto saan na pa'y binaybayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, wala maray, 150 pesos. Na, ay una yan, Mare. Binugkawang mutlat, tanjay lakay. Sana ka basta-basta ang pautang maray. Amo matay tangaw galay. Una kaahan mo agpapautang ka itan. Ay saan? Apay ko ba ngagpautang ak ngay? Awan nga ron. Jack makautang ita. Ay, agawid kan maray. Kasaan ka pautangan? Ay na! Tuhod na yun na busog ko doyak. Gusto'y ko makaima sa kanayon sa dainda. Laglagi pa, nga inutang ko kini Kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin ariray, maka. Unay ka magtituya. Sila magpag-utangan man. Kapitan, dahil turad mo nga utangan. Nadabag ko gayam ang naawat ng ti honorarium na. Ni manan marikwanan, unutangan mo iti kape kung nasukan. Ay nabadong, uray asinaw, nalakaklaan ti umutang kadakwada. Taamo no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangan ni Parinte? Kaya marikwanan, kung saan na nagpapautang na kita.
Marurudak. Saan nakit din ang pinautangan ni Marikwanan? Saan na ka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto ba ya pautangan ni Nana Tuyang? Kasta aya. Yan tay. Nagsubli-subli ni Nana Tuyang nga umututang iti tersina na. Madin sa tikas to'y ang mapaspasama ka. Tauray matiyang ka mo. Inutangan na. Ay, isumot lagay may bagana na singpot ni Uncle Kao. Tainutangan na matgayan. Tapno makauta. Ibagana na singkot. Ang kasano nga tamot ngay no oras ti panagsingin. Maibagana pa ilang at adagita. Intay, singiremon ni Marituya. Isan pa nagbayad? Ay nasken asingirem tapno agbayad. Saan kumamutin ang masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Kunak namin kan ka. Adi na amuti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito balay. Wun nga agpaiso. Ala, ingkasingiran. Diyan pa'y mo ugalit, agsingir-singir iti pautang. Ingkan, tane, awanan kwartata. Sige man lang. Ay, Marituyan! Mabit laeng! Nay, apa ay kapitan, anya tibag. Ay, maray. Apay nalipatan mo. Di anya kapitan. Diyan ngay utang mo kanyak, hindi napalabas pa'y abula. Agsingir ka mo adagos. Medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas kan abayadan mo tin. Ay, saan ka nasaya at kapitan? Babayin mo, singir ka laas ngay. Kaguran akong ita, ta siyak ti agsingir. Si kansan ti kalalaadan ka kapitan ka nakita. Saan kan taon na butos? Nagmumot siguro timbaga kanyak ni Marituya. Ay, nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't kung agungat saan ito kababain. Bayan, mapankuntuman ka sa rita ni Pari Badaw. Kanya kumamot ti maitulong nga ni Pari Badaw. Ay, kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya at tikas dyan nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun, ha? Saan kayo ang mabaling o masidag dito, oy? Saan kayo nga agbayad? Kumare ka na pinda. Ay, agbayad kayo kunak na eh. Kumare kwa ng anak siksik ka na anaws. Na, ay, marito yan. Si kamot gayang dayta. Mun maray, itay kapay ngamin nga agung-unod. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw, dagito'y nakautang dito tersina, di da mo agbayad, labas da alabas, awan babainda. Oh, tanapintas ka mo lang. Wan gaya, oray si kamar, katakal mo tanti utang mo dito tersina. Anya mo ni siksi asuman ko na iya. Umutang ako mapay. Umutang ka, at saan ka kaya nagbaybayan? Agbayad ka pa'y buta. Na, siyak matante yung utang maray. Iwarwaras ko pa'y iti sa bali, anapintas ka. Basta kakidin kanya. Nagkunang amin ngayon kay warwara sa napintasan. Ibabawit nga rudaw. Sikan ti kapapangitag akagawan. Nagsungit ka lang nga rudaw. Nagalas pa itong halay. Iwaras kong to ay. Tapno awanin o may gumatang dito'y tersina. Pari Badog! Pare! Umay ka man biig! Apay maray. Ay, pare! Bagbaga ang manmat ni Marituyan. Apay, tinaramid na. Kat no idising-singiran ni Inting iti utang na, agumat-matan. Agkakasakit asaot in bagbagana ko ni Inting. Unay mo daytan maray. Kababainan ako ni kumpare. Isu abagbagaan, tama di tikas jay nga ugali na. Idiim muta, puro nagsasaya at dagit imbagbagana. Ang idisingiran dan,
Puro agkakasakit mo din abalikas ti imbagbagana. Nas ka na dumagas ka dito Tersina, kabadaw. Ay, wait mare. Bagbagam man nituyang mo Pambukod mare. Dabot utang na dito Tersina. E di singir kon, kaguran ako. Siya ka nun ti kapapangitan na kagawan. Basta mo't reklamo ni Maribana. So, bye-bye antayaw. Siyak lang ito makamuk ni tuyang ka. Apay adim bagas ka dita Tersina ni Marijuana. Why, dahil baga na kanya. Kajak na gustuan, kaya danon na. Kaya naramid ma. Anya ngay naramid ka. Ay saan kung arumbang niya palawag paiging ka. Kaamom no niya dayta. Puray paigam ni Kapitan na nabaybayagan na kung parek. Pinagsasawan pa. Talaga mag anaalas ti ugali dagit ako. Tao. Sika, tinaalas to galing na to yan. Isu asika ti rumbang mapan makisarita. Ay pakipakawan. Apay ko mga aramidang ay dayta. Apay, di mo kaya nga ramiday. Kaya't mo mapang-uro iti binalsay. Siyak etan, di pang urom iti binalsay. Oo na. Iyawarin ti mayat na makigayam king ka. Kapo iti dayta nga ugalay. Isu ano kaya't mo nga dapay mabati agayam mo. Mapankan dumawat iti dispensar kadakwada. Kanapatad asika ti matiti ugali na. Ala na to yan. Ingkan, tapno saan ka mapukawan iti kaganyan. Nga, misakoy na kaya pumalakab na awan ni pagayam uken ditang kamsik. Ken, kada kayo amin ng apo anayat adumdumag kada makinturanan. Ala, sigay! Dito, tinagipusan isa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura paray tirajon Elena Nudo. Ken, iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWP 540. Kanda ito ay may istasyon. Ayam kamay, iti hintay panagdangan.